بسم الله الرحمن الرحيم. أحمدك ربي وأسلم على خير خلقك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، حياكم الله جميعا أيها الأحبة في الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kapung tinayhan ko si agam Allah subhanahu wa ta'ala, tiya na isab kitabi makapagpunpun si sangin inin, dumain ine duk ine in pagpunpunan tenbin, atawakan pagtikul-tikulan tenbin, buat adapun ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala in hinatiten bin atawakan pinangadyan den bin kahaba sangen. Majermi umat Islam, bakas tatapik weku si palabay miyaan yene amban ayat panagnaan amban suratul Baqarah. ينبين الله سبحانه وتعالى في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب عليم بما كانوا يكذبون. Inin bilang pamaesed si kitabi may kapung tinayhan ko si agam Allah subhanahu wa ta'ala, tagya niya saki sin pangatean manusia yene gayta kite dukduwe matate sumagawa yene saki dielem pangatean yene saki pinag-alenan munafik yene tampal in pagmukmin den bang si pagbaraharapan duk pagkasine manusia hap pamisara-misaranen bang magtuhot duk sawe atawakan magtikul-tikul duk me kapung tinayahan ne duk usbawaris ne sumagawa in pangatyan nen saddiru isab bang pataykot ittemin pangatyan nen atinen in pangatyan nen baladuwe munafik duk mu'min iya bang si pagharap-harapan sumagawa bang na ipataykot iyan nila ipan ni munafik in pangatyanin ito bakas tanasihat wek ku palaway niyan. May pong tinay ko si agama Allah subhanahu wa ta'ala buin zahir tampal hatinin in pamaratsayanin ubus batin iyan nagitakita wek te tinapuk wek na isi pangatyanin. Buat adapun in zahir duk batin bang lanuanno in zahir subay isab lanuanno in batin hatinen bang lanuanno in pamakay nun in zahir in tampal hap pamandimandinon hap pananmek nun lanu in pananmek nun gay sab kiwaya palengan bang dumain lanu in badyu nun lingkat in pantalon nun lingkat in sapatos nun at then ilano ano ini majari may kung kanay ko siya agama Allah subhanahu wa ta'ala damikyan in batin subay isab lanu ante yan amban ke munzing kirem pangatean duk lanu ante in pangatean ten yan amban ne pinalalenan munafik subedo sa blanu ante. Inainay pangalanu iyehin, iyanay pakale kita simi kaulama ante di magnasihat kahawa sangin. Pakale kita di simi kaguruhan duk tatbik tabi atau akan implement tabi inainay kapangadian wek tabi amban me kaulama ante. In batin duk zahir
subay iyan magsami-sami, banglanuan no sa in batin, subay lanuan no in zahir, banglanuan no in zahir, subay lanuan no in batin. Banglanuan no sa in zahir, ubus lemmi in batin, in tampal na iyan pa in munafik. Na subay lanuan te karoy, gay makajari in duwe parkalaian pagbigdaan o atawakan pagtimpang no, gay. Subay iyan yung zahir duk batin, subay ted iyan pagsame-same no, sige nahawabaran no. Banglanuan no in panamong-namong nun panamek-namek nun bangke upalengan, hap pangalay-salay nun duk polmed-polmed no, subay sa blanuan no in pangatyan nun amban ke mun kajingkihan duk amban pit na duk amban mekke mun muhira. Atawakan amban me namima. Pagain pangatian inin, gay kita wete, kauriyan makalisayan duk Allah subhanahu wa ta'ala mga tauhan ini. Batas tatapik weku palabay-labay niyan. Mandiyan may kapungtinahin ko si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Si kwa ito, subay tambalang tebi, yene kemon saki, si kudjit kahibal sin manusia. Mandiyan panganan sin manusia, kemon kudjit kahibal ne atawakan haraka, we dumain iyan din listahan sin malaikat. May punto na ito si Adam Allah subhanahu wa ta'ala, tapik tirahu tu si sangam inin, yanapen Allah subhanahu wa ta'ala, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. May punto na ito si Adam Allah subhanahu wa ta'ala. Manusia aku itu Muslim, domain Muslim. 95% niya Facebook ne, duk niya computer ne, duk niya mobile ne. 100% si zaman ko itu niya sadya. Naman jari may punto na ito si agam Allah subhanahu wa ta'ala, subay mula-mula tambalan tebi yene si zaman ko itu. Bu in internet, in computer, in Facebook, in Baylux, ni'mat hadjainin kapangurong kita biwi Allah subhanahu wa ta'ala. Bang usal te bisi pagpangadji, usal te bisi pagnasihat, sa hadji-hadjainin pahala, takaswa te bisi hadarat Allah subhanahu wa ta'ala. Na bang usal te bisi maksiat, tartanto yan sa hadji-hadji isabduse tahinang tibi. Yan ay may internet inin, dupin may computer inin. Naman jari, Allah subhanahu wa ta'ala, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Nakemon, sin bisaran, bisara sin manusia, laat, atau akan hap, masih hatiin ilista, atau akan sinulat. Na subay hatiin paghalian tebi si zaman ko itu. Subay tibinin paghalian. May kapungtunahin ko si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Subay kemon kudjit kahibal no, dem Facebook na kipainte, dem wall no, atawakan si public post, atawakan dem computer, atawakan dem mobile. Tilaw tabi ko ingin hawabaranten, pagi taga mobile do kitabi, ine me dilem mobile me an, ga do keniya me panglangan sin sara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ine dem mobile temian, nasihat do kabinetad dem mobile temian, atawakan kalangan. Ina binatad dalam komputer mean. Kemon do ke binatad mean nasihat atawakan kemon iyan me sinulat me kaulamaan tebi eru ke dem inanna tebi dem komputer tebi yan sababu ay nagay takita wa kami sina makakitahin kauro duk Allah subhanahu wa ta'ala. Damikian dem Facebook
Bangkew makasulat, luon na kasi public post, atawa kan luon na kasi wall, makaurong pitna, makapagsasa, sindambua, pung tinain, ubos, maglatag iyan, pangaduan iyan dusipain. Buin do sa inin, tartanto, magkanat iyan, atawakan maglelet iyan. Nabang maglelet na indusenon, tartanto magtambak do sa indusenon pagtaabot no si Ellaw Kiyama. Payamante isad ko bang niya do sa kay Facebook taabot si Ellaw Dambuli. Pag zaman ko ito niya Facebook takita wete. Asal yu nelu me Walton, yu nelu ke mon me patta ano atawakan me nasihat no atawakan ine dile mol no atiyan files no iyan kemon. Suga payaman ta isab ko pagtekati si Ellaw Kiyama gado sad kede niya files tasangka TV Facebook atawakan kitab si Ellaw Dambuli payaman TV ko pasongsong mean bangga do kiniya. Na umat Islam in Facebook si jaman ko ito kwe na tabisara ko bang usal tebi si pag-adama Allah subhanahu wa ta'ala tartanto iyan sinulat duisab si kitebi amban kahapan na bang isab dem Facebook no mean dem wolno kalaatan makapit na pagbasa we dambua pung tinay ubos pinalakong paine niya paine wal si ano pinapain na inanggil-anggil kao pain na tinudjuhin si ano pain na si ano ubos maglelet na ili kinopi we dambuain pinabo si rambua ubos kinopi we dambuain pinabo si rambua na hati tabi in hadis nabi tabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagka ito do pangamban-ngamban kita bisin nabi tabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan hadis do Quran yainin tambal sin pangatayan manusia. Yan tambal gayta edda we korta duk medical duk panadol sugay paghalian tabi inin. Pen Nabi tabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyakum wal hasad fa innal hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Nahatita bi may umat Islam di na kita bi pain maghali amban me hinang makalaat atawakan makapeddi pangatian atawakan makapagsasa si me kapung tinaihan tebi yene makakaat sin kahapan yene amban me jingkil amban me igkil sabab insaki inin kama ta'kulun narul hatab yene insaki inin kwe saparati ebbut yene gapu mian bang eggas bitu i maglelet pisa hapdang kepak tanah eggas no bitu ang bantana inin eggas no bitu ang bantana inin palelet iyan hap dan buatan sabian gapu iyan kemon mura sinulea bo ebbut na iyan inpit na damikian maglelet inin sube inin halian tebi pegge masir wisab inin niya Facebook atau akan kitab pagtabot sa Ellaw Dambuli tabak sina mamasayahin mis muka uruin mamasain sulat no kahap kalaatanin kaudu mismo in mamasa sinpit na yan ay makapagbutas mag-elandahin atau akan makapagsasain magbagay-bagayin kauru isap mamasayahin pagtaabot sa Ellaw Dambuli. Insyaallah mas inin taabot tabi in parkala inin. May pong tinay ko si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Bang inte
taabot na kiyausong mate, bang iya maglelet na kemo niya pitnale, iya na jingkile, iya pitna, iya na sulat tapos wetno. Makakaat sinpong tinaino, kumpas no inte, bang kiyausong ne mate, iya na kiyaw data luma, atau akan si hospital, takole no inte, tinawagan kemo niya na bakas kapangurungan no pitnale, painon dilit no iyan ananong bipagitya na kusong mate, abadan, gay na takole no yan tinawagan. Ato pain na pagtawatan ko na, okay, pain na padji. Yung kasi kao, insulat ko yan. Diletun biya ko. Sa inge sa panawag nun, bangi na kiyo si Dante nga matay, Dante nga na kiyo ang banbulak dunya, sambil kiyo muli si Hadarat Allah Ta'ala, gay na takole iyan we no, dinilit, ataw akan inanan, ataw akan tinawagan ke mon bagay nun maapun beku, maapun beku, maapun beku, ga ini. Na, si waktu tepekole, asa subay na kita iyan maghali amban me, iyan makapagkaat sinpong tinaitebi. Sabab kemon in kudgit kahiban iyan magtitle, masipain iyan sinulat, we malaikat. Sinulat. Illa laday. Raqibun atid. Hatinan la yatruk kalima wala haraka. Ga niya lepas la iya sulat nui. Si computer si Facebook Ga niya lepas minsan period ne, minsan kamane gay lepas. Masih tatabuk mo sab si Facebook mo sa elaw dambulin niya, duy sab kitab tulabuk mo sa elaw kiyama. Ikaruwe parkala may umat Islam. Sa atin sinjaman ko ito, subay lusab inin tambalan tabi. Kahit kahan amban kita bi maap sadyapain, bang peddi in himumangan ko sa minin dumain inin hatinan personal, sumagawa agamat tabi in agamat tabi inin, yan agam Islam, maut amban kalindeman, tudyo kahapan. Si jaman ko ito, pag niya na computer, ina inte dialem computer tebi iyan pakane-kaniya, gado kaniya iyan me lulem mi pinayam-payam inen na uwe tebi. Pag ubos, tahati bi iyan bisan na gay, tutat-tutat ko atawan taki-taki ko. Iyan me patta atawakan me video yan luod sa batan me magkwantang atawain ni tahati ni biyan. Us paindam buhain bang makajari ba urungan ng beku betad ko si USB copy ko betad ko ni sab si computer ko. Pinaisab dambuhain ngopi paindam buhain pituwe betad ko si computer ko. Piyan ay maglaton pakaidaan nui maksiat. Bang makapagmaksiat makahinang duse indambuwa pong tinaino miyaan sa baban mo. Maglelet na maglelet indusele, kumpas no inte. Si waktu nusong na mola si Hadarat Allah Ta'ala, takole no tinawagan ananong bipain yan. Hatinan, amban ako poon niyo. Nabu, hunit na itakaswate. Sarap i na maglelet hapdambuwa, rinikorde dambuwa, rinikorde dambuwa, rinikorde dambuwa. Na inin damikian du isab subay inin paghalian tebi yena tambak magtambak indu setebin bang kitebitek kasi elaw kiyama buke munpain iyan masi iyan sinulat wa malaikat. May pong tinay ko si Adam Allah subhanahu wa ta'ala ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Kemun in bisaranu yene makapitna kahawa sangem yene chinis miswenu 24 hour amban pad betis ne sampai hapbun-bunan ne masih pain iyan dem listahan. Masih pain iyam dem record sin malaikat. Dusa paratiku itu. Sinesine magnasihat in me kaguruhan ten bin
bu record, bu in-upload, takita bi antag-antag tampat basta niya do computer, do internet, bi sa iyan din sa paratinan, gay lepas minsan da kalima, atawakan da tubok, atawakan da period, gay magkalepas. Sa iyo, duisad in kahantang duse. Kahantang duse sin manusia, gay ruisad iyan lepas. Masih iyan dem listahan atau akan dem record. Nabang niya Facebook tetu pakanya na si Elaw Dambuli pamantebe ko ga luinte niya Facebook live. May pong tinay ko si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Pamantabi ko isap, pagtaabot si Elaw Dambuli, bangga dusab kayto niya Facebook te. Atawakan wall te, atawan kitab. Atawakan books. Kemon kudjit kahibal sin kemon fitna. Yene makabuo-buo, kau hapdelen narka, serta makapitna, makapagsasa, atawakan makapapatay kew. Ga kew painte isabi magmapatay duktangan no, sumagawa nang dan kew supaya sabmate yue no. Hatin tangdan, patinin sin inusal nun. Payaman te isab ko, bangga duke niya in Facebook, atawakan kitab, pagtaabot sa Elaw Kiyama, masih iyan tasulat atawakan masih iyan tarikol. Wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. May pong tinay ko si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Masih hati dem listahan, masih hati dalam record kemon in amal nuntu si bulak dunia. Panganalten, ye manobok-nobok kita komputer dan bilit lay pagyaga dunia sawe te dalam bilit. Ga dunia makakite, ubus gay paisab kita magpakilale, saddi ay di inusalin, pain na ambat na gay rupo pain na takilale. Ga dupain na niya makakiti ako. Niya magjaga si kitebi dangan hapdangan. Masih iyan kinatauhan o may malaikat ilistain kakahinang biiyan kahikahinang tebikemon. Bang kita bilu wanda dan bilit duk me komputer tebi ine me pinayampayam tebilu atawakan laat atawakan makapitna atau makahinang keume ine ne panglangan sinsara sin Allah subhanahu wa ta'ala bahasahin inkau ga niya makakite saddi tunggal kaur kalla da kita bi magniyat sa masih idem listahan. Napayman tabi ko, pagtabot sa Elaw Kiyama, كل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Kauru mismo in mamassa sin kitab nun, sin Facebook nun, sin wall nun, pagtaabot si Elaw Dambuli. Dumain kita inakaakahan kwe me akhbar miyaan. Pain ne nakaupain, ilabo kew dilem naraka jahannam wal iyaz billah. Gay kew inakahan mismo kau magbarharap. Magbarharap takitenu dukau mismo in mamassa iyahin.
Pwede kayo mamas sa Facebook no to si dunya duk si wall no, basa no, takita no mismo. Ubos bang niya iyan si wall no, atawakan si Facebook, tabasa no, tartanto magkahagad kayo, pain na inin, sulat pain na inin, amban o dambuwa pong tinaimyaan. Nakao 100% miya fil miya, kinahagad we no, pagya mismo, iyo na mismo si harap no tabasa no. Magsiddik kayo. Hatinan, kemo na hati, kamundang may tagna lay may dusel, panganal kun pa ina lepas ni. Yung hati masih talis tatu. La hawla wala quwwata illa billah. Naubos si Jaype tabas sa wenu in kitab nun, niya ne pain alamat katauhan no demnar ka jahannam kew, duk niya nilay alamat dem surga kew. Niya ne, sige pe tabas sa no. Sige pe tabas sa wete, kinatauhan na wenu in kauyan dem kalaatan. Pamanti ko. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه بang tasang kawenu in kitab nun amban bibang gay peiyan tabas sa wenu susin ikaw bang masusihin ngasang na kiyaw bang mga sangin, ngilahap na kiyaw bang mangilahapin, bang amban bibangan, tatabok no, in kitab nun, kinabayaan nun, gay ni taed duwe no, dukkabayaan nun, gay ni kiyaw mag-open, sugap sumagawa, masi iyan pangurong si kao, si baya kiyaw dukgay, masi iyan katulabok no, dukbibang nun, bang kalaatan kemon yene dem listahan yene amal tu si bulak dunya yan. Masih napagyato si bulak dunya bang kew makapag Facebook tu niya imbak si kao may laat makajari gay ni open no magpinda ni kew ID. Paine gay ni open ku ID miyaan account niyan sampai na pen-hack ka inbox hack ka pa ni mag-war si ako may laat atawakan pitna tu ka magbaya-bayain lukan urukgai ka magbaya-bayain nag-hack ka hanep tu penne way penne bangku mag-inbox si kao gay pa ni kyo mag-reply napagdambuel law sadya yan pa nun tinambel na we ku katuan atau tinambel na we ku boss tinambel na ku bagay in account ko deluhin pagyahit ka pa ni mag-inbox si ako may kalaatan atawakan lami atawakan pitna kau pe magbaya-baya matu si bulak dunyahin bang jay lukano bang si elew kiyama tatulabok no sadya kasangka no amban bibang no baya keruk guys subay lukano ganiya lai we gay iluka mas iluka ubos duman pasawe no mamasain mismo ka uru magharap kayo aten ka do Facebook inete mining Facebook lubang to aten luwe nuru face dukbuk duk kitab no mas iri no magbaharap ta kita no ka uru mamasayahin nabang to Facebook dabang live face kitab na magtuy aten takit ba no tabas sawe no nadamiktian bang duisab tatabok weno pangurong kau in kitab nun amban bukut no ahe halibalak min ayat di bang tatulabok weno tasang ka weno amban bukut no in kitab pangurong kau taratentuhun in kao na iyan sinesekan ni keuyan hapdelem narka jahannam wal iyazu billah
أما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا. Hati tabi pahap mi umat Islam. Sigay pe maghapen in ayat ilin si kitabi si allaw qiyamah. Subay kitabi na teed maghali sigay pe kitabi mole si hadarat Allah subhanahu wa ta'ala. Baya kitabi rukgai masi inin tatabuk we tabi atawakan pinatek kawe Allah Ta'ala paggain kemon amal ibadat no masi iyan dem listahan dukkemon hatinen bangkalaatan itu manulabuk yehin manangka yehin bangkahapan na itu pa inne itu pa inne in manulabuk yehin atawakan manangka yehin na sine majakpatin sine majakpatin si allaw kiyama si allaw pagtabok na in kitab. Si waktu ne pagluka no Facebook nun si allaw dambuli. Kwe tabaw balik kutu bang na kiyo na ko si computer duk internet nung maglukaw na kiyo automatic Facebook mo. Lukate ko pa in usbawarisin. Lukate ko in Darul Hijrah bang ine mi suy-suy matuinin. Lukate ko in Walkun bang ine suy-suy matuinin. Na pagtaabot si allaw dambuli damikian sa idrisam. Sumagawalay lukan ruk geluko ano masi iyan iluka weno. Ga niya alai we gay iluka masi subay lukan ruk basam. Nasina majakpatin bang pangurong kau in books nun, in kitab nun, in binasa nun, amban kanawan no, Masya Allah. Maglaksuhan ni kiyo, magkeg-keg ni kiyo, magsin-nasin na ni kiyo. Gaapayan tabas sawe no, magsin-nasin na ni kite. Bang tasangkano na in kitab nun amban kanawan no. Kegan ni kiyo. Sabab way pagbasa no in dialem books no miyaan, dialem listahan ni nagkemon kudjit kahibal no amal na to si bulak dunya, makapas kiyo, painusurga na ko, palakso na kiyo magtuy. Ga keta hati tabi, yenakitabi bakas maka-iskulin, kemon to dialem tumpukan inin, bakas iyan kitabi maka-iskul, high school atau akan college. Bang pagpayam no resulta nun, siguro kayo makapag-study kayo, duk hap answer nun, hap jawab nun, magsin na kayo, baya kayo mayaman resulta nun, hap school nun. Interesado kayo manamal mayaman resulta nun, sabab niya lain miya pilmi ang makapas kayo. Sumagawa, bangga kayo makapag-study, Gay kiyo bisan baya mayaman resortaun hap school no atawakan hap kulyanon. Agiwailin no kiyo duk tinalo kiyo pa ga kuya hatu makapas. Hatu ko pa ni fail. Duk leman ko pa ni sinibagay kun. Iye pa ni makapas, ako pa ni ga ko makapas. Nasa iyan duin kantang nen si Elaw dambuli. Nasa iyan ganay te bang si Elaw kiyama. Gayinte kiteleman si may bagay-bagay ten bang tatabuk te in kanawan in kitab ten amban bibang te ubus bagay numian tatabuk na amban kanawan kumpas no gihadji kayaan si Elaw kiyama. Tu sadya si bulak dunya kweta sambat kumian bang kayo makapas ubus bagay nun nga makapas susi manamang. Lukleman bisan mayaman resulta in hap kuliah bagi penne gak ko pain na makapistali gak ko pain na makajawab pa. Ubus bang kayo makapas 90% sa upama 90% atau excellent kayo. Si school no. Ine magdoy taniyat nun pakitihan ko pain na pusiina duk pusi amma suksime pamilya ko duk sina usba ko makapas ko pain na ina amma.
Lang kyaw pain na in grade kun in darajat kun. Sumagawa bang 75% do grade nun niya pepet-pet na gay kyawisan makitihan na pusina do pusi amma tinapukan we no piamban may kawalan sa buhay leman kite. Nasa iyan do in kahantang si Allaw Kiyama. Leman do sad kita makitahan na mga bandi bang natadota pagkakawi na kyo dalanar ka dyan uy. Uy kyo tahapnar ka jahanam buta kita tagyopan na si Allaw Kiyama magsambayang kyo. Takita tagyopan na si Bulak Dunya magsambayang lusad kyo. Takita tagyopan na si Dunya bang niya tayo na seminar panga di si Baylux. Masiro kyo pain na takita ko alin nun. Uy kyo pain na tarang tapasik nar ka jahanam. Na pasal niya lait yene munafik. Yene pangatyan nin, ngudyo si agama. Dumen iya magsamba yung karna katalaran si Allah subhanahu wa ta'ala, sumagaw mag-ibadat ka sa hatinen, pagkita-kita ni sadya si manusia, duk pagpakita-kita ni sadya si bagay ni. Waliyazu billah. So, kita di magpatalibon, yene mag-ibadat, magpakita-kita sadya. Wego pa yun na tanar ka. Why kyo pa na lumabaw piyo? O si Bulak Dunya pa na tagita-tag pa na si Masjid Duisab. Si Bulak Dunya pa na tagita-tag kyo paten do kyo pa na si Beluk si seminar. Si Kevin pa na nasihat. Na ina sa way isab gay kasignar ka bang hinangin 24 hours a day ini pinayamanin TFC. 24 hours a day, mayam series, atawa mayam pelikula. Minsan no maglingan may maglalinganin, azanin, iduwali sa harap-harapan TFC mayam-mayam. Sa buhay, jagahan ni series niya, ang pagyapay ni bang gani takita ko, episode 3, gani pa ni tati ko. Hatinan, so, in episode din, by part yan. Banggay pa na takita ko, episode number 2, gani pa ni tati ko. Nahangkan na pinasagara na yun, bisan dunia, seminar, niya nasihat may kaguruhan, niya hatinen maglingan na maglalinganin sa bahayang si Masjid ginibisan patwa. Nasa iyan in makanarka si kitin si Allaw Kiyama. Sa iyan in kitag kemon tasulat si Facebook no si Allaw Kiyama. Magpayam kyaw TFC 24 hours a day. Magpayam kyaw may laat galem computer no. Ubos inhinang magsulat makapit na hatinan biro ko pa na takilala sa biro ay di inusal ko. May kapong tinan ko si Adam Allah subhanahu wa ta'ala. Maapresadya bang ko niya peddi in nasihat ko si sangam inin. Dumain inin we karana hatinen we nakhimumuan ko si sangam inin we pamalaat ko kaam atawakan supaya niya paghaninen atawakan pain ko may persor dumain. Sumagawa inin agama tebi agama Islam dumain agama kurendangan agama tebi sinke mun tiap-tiap magsiddik si Allah subhanahu wa ta'ala duk tiap-tiap mag-agama si Allah subhanahu wa ta'ala we na tabaw balik ko mekon medayang sine makahatihin ulama warasatul anbiya al ulama warasatul anbiya in makahati sinkemon agama sumi kaulamaan ubos waris sin may anbiya ubos bang mag nasihat na in may kaguruhanin bang niya tawa ne pain na ngatak pain na guru yan duman happy ngatak suga pamahap si kitebi supaya kitebi pasambo si agama dumen inin pag-atak si kitebi pakanya me pungtin ay ko si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab nin Nabi tabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in magkabtanganin hadis duk para man sin Allah subhanahu wa ta'ala mag-akahin was pinasampay sadya me kaulamaanin hatinan in guruhin magpasampay pagyain mukali yan nga makapangat si agama Allah subhanahu wa ta'ala minsan basa na in Qur'anin amban alif ilal ya giru tahati wene bang ini hatinan ini maksud nin demikian mas ay hadis basa na in hadisin bang ime tagabarisin bang tabasan
Banggero pamanan tepiu kita sa may guru, gelo sabihan tahati. Nahatinen luu in ilmu sa may kaulamaanin. May pong tinay ko si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Ay ini ko bantuk tumahain nasihat tebe sangam inin. Sarun landu peted inin kataha. Inme maudu si sangam inin. Sumagawa masih inin do continue tebe si dambu elew. May pong tinay ko si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Paiseban ko ingin hawabaran kun mula-mula. Latun ne sikaam duse hajje. Duse diki masih pain iyan gigi lepas. Gay iyan lepas. Amban kemon hinang tebi atawakan amalbi. Hinang diki neke hajje neke. Gay iyan masih lepas. Masih iyan dem listahan. Masih iyan dem Facebook. Masih iyan dem kitab. Masih iyan tersulat dem books. Ini parmansin Allah subhanahu wa ta'ala. Ini ayat. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Masih ini continue. Ini pain ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala. وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. إن شاء الله سبحانه وتعالى masih kita bisa sampai tu si ayat ini si maudu tebi balik atau akan si nasihat balik maib ku si kaam bang niya alai lapal ko atau akan himumangan ko gak magtawa in iyan amban ginahawabaran uluk amban syaitan bang niya alai teddo bi pangadyan amban ako sa sangam niyan in iyan taupik amban Allah subhanahu wa ta'ala maku kamaapan si kaam si kemun makakalasin nasihat ko inin bang niya lai peddi si kaam dumen iyan hatinin personal sumagawa in agama Allah subhanahu wa ta'ala dinak pinasampay si kita bi duk dinak paesib si kita bi dangan hapdangan sabab nin in pangatian sin manusia ko nagsabot ko daran magkagaha subaylan ante bi duk agama Allah subhanahu wa ta'ala duk Quran Allah subhanahu wa ta'ala duk hadisin Nabi Tabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maid kusikam sila palpag kilalihan tabi sinkemon muslim duk tahiyya ahlul jannah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.